derecha, vaya. Vienes a la vista y puesta en marcha normal, puede vibrar todo, gracias. Hasta la próxima, que tenga un buen vuelo. Gracias. Before taxi check. Before taxi check is generators on. Prop feed on. Anti-ice off. Installation line. Auto. Air conditioner press. Max Auro. Recall. Check. Auto brake. Partió. Flaps. Telegram, signal lights. Engine startup. Transporter. 5322 para tráfico. Flight controls. Check. Ground equipment. Uno por derecha. ABU Off. before taxi check. Gracias. Taxi clearance. Argentina 128